Karbilo Charlie jutang ate rangatum ingdeng narkep all Karb yang long inter college Karbi cultural competition kapamanjia phanpura rong ni hangalong kido KLA abari masai hemalong sigjit pen punsa nai tang nipong. Pinipai kuni ciklo ni pai narkep homtar ni di forong sopi rong ni hangalong kido barim Karbilamet amai sai hemalong anarlo porpai kre hini malompen Karbilo Charlie jutang ate rangatum chipatra piponsi Karb yang long arlo kido an college students union atum pen ingdeng narkep all Karb yang long inter college Karbi cultural competition kapamanjia phanpura rungsa mai tangni. KLJ amai pu singjati so kachipahem pu pon amai long Konchungbang akas rong pipensi mai ke phalam the pachini pon lapen ki jutsi ang deng kachorolam the rap konchungbang ajoy rong chehon pensi kachorolam the pajurni pon. Alason si pinilabang so mai long Karb yang long arlo kido ke ongdung college students union board tum chutong dun si RD dojot pen lo Charlie ari soi jang tum pen Karb ye jutang kapachan lapen kapaching thopon sia phanason sonalam RD dojot pen chingbai pon. Lasonsi nonang kiliji matijong cheklo nipai inkwara narket pen nipai thom kebarni nijang Karb yang long bothar lang so sar dihu na klamalong ingdeng narket all Karb yang long inter college Karbi cultural competition kapamanjia phan pinia mai long cheparai pondo lapana ningkan bang son thot si piningan ningkan sita mia sonason Karbi kan barim lun barim hirjur katok lapen jui pathu barim hai hui kachepate pa do ponsi aliralon pen sai do anta ke pachun japan chingwa chingsai si mesen pen mai pachun ponlo pini nang litum na bangso kang ni ame putha ko PPC ka che parai pon mala pen ko PPA putha se ka chengwai pon nikla pachini ka churulo bangso alam nangkar jupot si pini ka che parai ke lalo nitum bangke aningkan wang stami nitum klem pom bom tam bom bom it inter college la bangso aputhak sintum chingwai pon lo pini ke bang la bangke orkar bang long college student union body tum sinang wang lo la tum chingki chithan lo Cingki cetan pen nitum cingki cetan pa ceton pensi lam cek proy pensi nitum arni da hok pon lo pente klem ta klem pon po inter college ta si labang solo ka cingwai ke nitum inter college aputhak tot dagali jutang juba ta puthak pendang lok local learning ya aputhak kan nitum cingki cetan pon bo la inter college bang peneng kopiar ni si ki hot ikne pachini peneng abang ke nitum kado ko college tum pen cingki cetan si mo ke bang dia ciklo ada Desember ciklo kijutsi arni eson lo 28 pen 30 an sinitum adet hokpon lo kopi piasa yang deng sekideng pon abang so saya yang deng lo bangke nitum ke ongdung abang ke lun barim kan barim sinitum klempon lo chungbai pon lo tokpon lo labange lalo nimso ke rung rinong chingdi la son lo la pen lam thama toklang hintamelo sport hintalo ସଂସ୍କୃତି ଏବଂ pendang lo kingdom dang adam hambi ke patu la pen bor et bong oil la son nang an akar bia jutang jubada long kedang jason an kinitung rimpon lo ente cepati pon pola la palsi penangana tum kachini kangtung doko kete KCS alongan kan wangta youth festival alira lon pen talon lo la senang litum la jasamet KLJF pen la bangsa sai kedeng pon akemang kupima la pen akenang sar apathak nang pachini to nigi ma choro lo KLJF pen KCS akacheprek avelo KCS alam toisi ditum KLJF bang claim lo si KLJ tum akemang lalo la pen KCS akemang ta isivelo nitum abang ke logo charlie ari soi jang atum phan jutang nat ingthur poning than poning mun poning busi kole sang deng phanan bang ke nitum KLJ phan bang si na paklem toilo pente la so KCS pen alam toisi nitum pinier nian ta klem bom si logo charlie ari soi jang ta jutang jupat ting ni nang ne lamet lam ting ni nang ni pusi la so nang than nang mum sini tum pini kole sum pen chingki je than si la puson sini tum klem bom dam bom kijutsi akar jet lo jasamet loka charlie ari soi jang tum klotang te la satlang hei ja doko kiti la ke la bang nang nitum proson cha por ke hot lipik lo la so nang karju bangke ke ongdung atum bangke asap so konan ne nang chini dun depen asap so tamang hu son dokok lo setani rat phan pachini ke la lo Karbilo Charlie jutang terang ke nitum central committee tum pencing vai voice memen ki bg program gali la bangke nitum union body tum pen college tum pencing vai chingsai HC ko so por si ki bg ma baso chingwai pen official ko college along tamen nitum humri dam ji college long humri dam ta dak principal tum pen chingki chithan pa messi principal tum nang cheton pa messi labang so sai tame aningkan wang tame klem pom pom dam pom pom la hello nitum bangke kasi la so ada bang ke pini tum cik koi pamelo student union body tum pen alang tum sigi jong pon lo lagi nili tum lege jong kali
alang itum jong pon pa mesi exam jut pa me ban exam jut det pen ni pon ya pisi la bang so sai ni tum teng pon lo Aneng kan wang pen pene bang alira lon do chat ji la pen prek chat ji punali tum ka cisik do ma ni tum cisik cedang do lagi aneng kan wang son pen pa prek chat ji bangela lo penenga bangke loko charli ri soi jang tum han ni tum mai hin pen la ansi la tum han ke than pon ji pun ning hang lo si loko charli ri soi jang to an ke kar beng long ri soi jang tum an ke ni tum hang lap ji tu si tum ning hang lap pen chota gali loko charli ri soi jang ang tan non son biswan nat to na ne silong to la pu akar bi tu han an tami ri soi jang tum an tami la bang so jutang jupat nang pa thek don long nang pa charli du nang pula so ke mang tan ni tum klem pon lo pen ton ake mang pen sini tum piniang bok KLJ tak klem pon bang pon bom News Desk Report, Northeast Karbilai.